Vai vandũ vethĩaa ũlũsani, kĩla kĩvo, no shabiki ila syĩthaa itũmĩtwe syũke kwananga o mathaũ, no syo sikimaa kũu mĩtandaonĩ, yese kĩkombe kĩve, lakini ithyĩ teyoneie. Number one na number two, ta ĩvu ithyonthe, kĩla mũndũ yene na metho make. Na nĩtethie vai vandũ vakũna ũlũsani. So, ũvumi ũsu ũnaendeea kũu mĩtandaonĩ, isu no syĩndũ sya mĩtandaonĩ na ĩtamanĩie. Ve vandũ waisye, kĩnengo kya mbunduki nĩ raw talent, na 90% itethasya. Nake yu ũndũ ndonya kwasya, ũneeni wake 90% ĩyaĩ nzeo, 10% ĩyo yaĩ nzeo. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba? Na vaa nĩ The Kims Online TV. The Kims Online TV no mũtandao ũla ũtongoetye vaa ĩlembetanĩ Ũkamba kũkũete stories syonthe. Ila weta mbaĩ ya Mũkamba waĩle kwĩthĩa ũikomana nasyo, waĩle kwĩthĩa ũimanya ũikwata vaa nthĩnĩ wa The Kims Online TV. Na kwela ya mbee kabisa, vaa nthĩnĩ wa The Kims Online TV, ũmũnthĩ nĩenda ũkũna story na mwana mwini, mwana biashara, wauma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ti ũngĩ nĩ mũndũ wĩ bunduki. Last 2 weeks, nĩkwĩthĩe kwĩna maũndũ methĩe maendee mtandaoni, still nĩtĩkĩtha tĩ manguzia na tĩmanya wathi naw'o wende ata. Bunduki? Yes. Wĩ ata, bro? Nĩ mũseo ta mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Matukũ asu tio mengĩ, tũmanthanĩte. Lakini at least. Ngai nĩwe mũseo. Ĩĩ. Ya mũseo tesa ũkomana. Tiw'o. Nĩw'o. Wende ata ta mũndũ? Nendee nesa, family endee nesa. Mbandi, ĩĩ, yendee nesa. Ĩĩ. So Ngai nũtwathimĩte. Tũyo complain. Kĩnze no kĩkũnĩtwe. Kĩnze kĩkũnĩtwe kũnwa. Kwanza weekend masungi ũsunga. Iye? Ĩĩ. Weekend masungithasya va? Weekend nĩ vandũ vetawa Pumzika, na va Tafom. Ĩĩ. Ĩthĩwa mũlolongo vandũ na vau. Na mapumzika pyũ. Aiye nĩmaisye nĩmetĩkĩlile, na metĩkĩla tũke ya kelĩ. So, Pumzika, nĩtũkĩte ya kelĩ. Nũndũ nĩmwĩwie, nĩtĩwie kĩo kyenyu. Ya kelĩ tĩ vau. Oko ũkuvĩ mũndũ wĩ bunduki, asu nĩmo masyĩtwa maku ala ma kĩvandenĩ, kana isu nĩ syĩtwa yaku ya ũsanii? Yu nĩ syĩtwa yakwa ya ũsanii. Masyĩtwa makwa nĩtawa Victor Mutinda. Yu yĩngĩ tambeke nayo. Victor umĩte va? Asyaĩtwe va? Umo wakwa nĩ syaĩtwe vandũ vetawa Ikalasa, Kĩbaũnĩ ward. Ĩla yĩ Mwala constituency, Machakos County. Okay. Va Kenya. Yeah. Nĩenda ũmanya savalĩ yaku kana waithĩle ata wathinĩ. Nĩwe kwenyu wĩnaa wĩ weka kana labda ve mũndũ ũngĩ kwenyu wĩthaa kĩnzenĩ bado? Kwitũ nĩ nyũmba ya wathi. Yeah. Nũndũ my mom mwene, although ndevo, aĩ mwini wa kwaya, na nĩwainĩthasya kwaya. Ũsũe wakwa aĩ o mwini, nĩwe wĩ ngũyĩ wa ya Kĩlumĩ, ĩla yaĩsĩkie Kĩbaũnĩ nzima, nĩyo yaĩ ngũyĩ ĩla yatachĩaa andũ. We, ũmae wakwa aĩ mwini wa mbeve. Ai. Onake. So, winini na wathi, ndi mweni vo. Nzyaĩtwe nyũmba ya wathi. Kũu kĩnengo kĩvo. Wasya sũsũ waku akũnaa Kĩlumĩ, ũmau wake nake akũnaa Kĩlumĩ. Yu nĩtata kũimagine maũndũ ala makũnaa bedroom andũ asu methaa. Sũsũ nakwe aĩ ngũi. Akũyaa akathi kũkũyĩa mpaka mũsumbĩ. Nĩna mpaka video na visa syake. Ainina ona Moi. Yeah. Yeah. Nĩ mũndũ wesĩkĩe. Na wewe wĩna touch ya kwina. Vai vandũ ũtathika. Wow. So wathi wele kũtwaa anywhere. Of course. Andũ aingĩ nĩmakũnaa talent ĩĩ ya wathi ta, yani sometimes nĩwĩthaa mũndũ ena kĩnengo. Saa ingĩ andũ nĩwĩthĩaa, o yu mpaka matukũ aya no nĩ andũ ĩmainie ũthi ũsomea music. Ũkwĩtha no ũkũne wathi out of kĩla wavundiswe sukulu. We kyaku nĩ kĩnengo kana nĩ ũtonya ũkĩdescribe ata? Kĩ kyakwa nĩ kĩnengo. Ti kĩndũ kya kwĩvundĩsya. Kĩla wĩkaa nĩ, nĩwĩsĩ, wasyawa wĩna kĩndũ kĩ nthakamenĩ yaku. Ndũkĩĩsa umĩla ĩmwe. So, lazima ũpractice. O wĩka practice panini, lakini wĩna kĩnengo, ndũstrangũĩaa mũno kũachieve kĩla ũkwenda. So, nũndũ kĩnengo kĩvo, that's why ndyaĩ na mbandi ya mũndũ na nĩmbikie vu mbikie. Exactly, Yesu nĩwe kũlya ĩla nĩũkĩte kũkũlya mũndũ wĩ bunduki, kana wesa ũkwatangana na bandi ya mũndũ, waandĩkwa nĩ mũndũ, labda ũkamũkũnĩa kĩthembe, ũkamũthaũkĩa ngitaa, kana ũkatw'ĩka manager wake? Ndyaandĩkwa nĩ mbandi ya mũndũ. Wow. Vaa Kenya. kuma kũsyawa. So Bunduki nĩ brand yĩũngamĩte kuma zero hadi vo ĩvikĩte. Yeah. How was it wa kũform band yaku? Kuma nĩ sukulu, nĩ form 3, nĩnambĩĩe kũandĩka mbathi. Naandĩka mbathi, namina sukulu, namina secondary, naendeea na kũandĩka mbathi. Nooka nathi college, naendeea kũandĩka mbathi. Nauma vaa nza kwanza, lakini vaa nza wethĩa maisha nĩmangũnie vertically. Lakini wethĩa bado ũla ũtungi wa mbathi bado nĩ onaw'o. So far nĩna mbathi mbingĩ ndungĩte. Na nĩnĩendee na ũtunga bado. Aya, nĩendee na ũtungi nĩw'o nookie navika vandũ ĩvinda yĩĩ ya corona. Nĩw'o nookie navika vandũ noona ũndũ corona yũĩte andũ. Nũndũ ngwĩw'a China kũtangasĩtwe. Kĩla vandũ America, andũ matangasĩtwe ũndũ makw'ĩte. Nũndũ corona ĩkũkwatanw'a, ai wakethya mũndũ. Ai sijui, nona nthĩ yũkĩte ũthela. Twathengeania. Nona yu nthĩ yũkĩte ũthela. Na, lakini nasya yu. Tondũ nĩngwĩw'a nĩna kĩnengo. Na Ngai nĩwe wanengie kĩnengo kĩĩ. Na syumaa ũlũ syĩ mbange. Kĩla mũndũ syavika kũũ nthĩ akanengwa ĩ kyake. Ĩ kyakwa nanengiwe. Yo kĩnengo kyakwa natandĩthisye. Ai, ndiatandĩthya. Nasya tondũ nthĩ nĩkũthela. Eka namba ũrekodi kambe. Nthĩ, before ĩthele. Kũthele. Ndikethe nina makũlyo kwa Ngai. So, nalika vo 2021. Na rekodi. Iye. Na after kũrekodi, kawathi kashikie. Nĩkwethĩa nĩkainĩtwe mũno. O vaa Ũkambanĩ. Tũnenga kapela. Ah, sorry? Ũtũnenga kapela ũtwini o vanini, ũndũ kawathi kaenda. Wathi wa volume 1 wa mbee nainĩte. Mũndũkie ngũvanga savarĩ nĩkusye kĩbaũnĩ. Mũndũkie ngũvanga savarĩ nĩkusye kĩbaũnĩ. Kwa Mũmbwa Mũlonzi, ũla sũsũ wakwa. Wambĩkie salama. Wakũnzia ya mami pongezi. Pongezi nĩ lazima nũke sũsũ. Ana Mũndũki nĩw'aa nyonaa kwa mũthenya ũmwe ngaina. Aye, ũtena kĩnengo ĩ. Ndũkalasimĩthye. Nĩkĩ na nĩnaku vandũ nĩ Ngai ndũmbĩa, wandĩka ũu wathi. Wathi lazima wĩthe wĩna kiki kĩmwe. Ũtena kiki kĩmwe. Ũyandĩka yu ũkũtwandĩkĩa poem. Wambĩe kwinĩla mbathi ici, matukũ angĩ wĩsyĩtwa kũtwecha. Kũtwecha mbenga. Lakini karibu sana, ndiese ndwĩna kĩnengo nũndũ we nĩwe wĩsĩ na Ngai waku. So, nĩ karibu sana ketha nũkwĩw'a wĩna kĩnengo. You can sing so. Tũsyoka ngalĩko ĩngĩ mũndũ wĩ Bunduki, last 2 weeks, nĩkwĩthĩe kwĩna maũndũ mengĩ mende. Kĩndũ kya mbee, congratulations. Thank you. Ũnaĩ ũmwe wa andũ ala mana ũkitĩa kĩkombe kya Syũkĩle. Participants. How was it? Mathaũ manaĩ na kĩvumbi, manaĩ mathaũ manaĩ mavyũ mũno nũndũ watela tambĩte team 24. We. Isu timu chesu. Tavula timu, tavula timu, tavula timu. Syokotiela andũ elĩ. Toka kwĩka finals andũ elĩ. Kũvika vu, kũvula timu kuma one, two, three, mũkotiela andũ elĩ. Kĩnaĩ kĩvumbi kĩnaĩ kĩnaa mũno. Ĩnaĩ hatari kwenye lango. Lakini Ngai nũnatũtonethisye tavika vu tũnavikie. Masindano manĩlĩ ata wĩsĩ, most of the times, ithi Africa kana ithi a Kenya nĩ ndisi kana word isu ithwa i better kũmĩtũmĩa. Most of the times nĩwĩthaa tũyasya vai vandũ vate corruption. Ũvumi ũsu nũnaenete kwanza mũno, o mũno, o mũno, na nyau inambĩkaa nesa ta mũndũ. Nũndũ from the beginning, aa nĩ mathaũ manaũngamiwe nĩ station. Na mana sponsorirwe nĩ station. Na vanaĩ andũ aingĩ nthĩnĩ wa ĩ sponsorship. So, mathaũ asu kũlikĩlĩĩla, ĩnaĩ vinya mũno kũtw'ĩka kana mathaũ asu nũlikĩlĩĩle. Although vanaĩ ũvumi wa kana kĩkombe no ta kĩve, lakini for me, na kũlingana nũndũ tũnesie kwonw'a at long last. Nũndũ ĩla tũnaokie tasinda vatw'ĩka tendete finals. Na nge ũvumi ũla ũnaenete mũtaanĩ ũnatw'ĩkaa kana no ta ve kĩkombe no ta kyaiviwe, ona mwasindana mwĩkĩa vitii mana. Nĩtĩnetiwe redioni, kĩla mũndũ mwene akeyonee na metho make, na akeyĩw'ĩe na matũ make. Na tathi, Nye, nĩ ũla tũnasindanĩaa number one. Kĩla mũndũ, kura sya simũ syakũniwe evu, eyonee na metho make. Na toona nesa teekĩĩthya kana vai vandũ vethĩaa ũlũsani, kĩla kĩvu, no syambiki ila syĩthaa itũmĩtwe syũke kwananga o mathaũ, no syo sikimaa kũu mĩtandaonĩ, yese kĩkombe kĩive, lakini ithyĩ teeyoneie. Number one na number two, ta ivu ithyonthe, kĩla mũndũ yene na metho make. Na nĩtethie vai vandũ vakũna ũlũsani. So, ũvumi ũsu ũnaendeea kũu mĩtandaonĩ, isu no syĩndũ sya mĩtandaonĩ na ĩtamanyĩie. So, isu twĩonaa tondũ. Ve statement yaumiswe nĩ mwini wa uma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwini mũnene wĩna myaka mbingĩ game-nĩ. Na kĩndũ kyu nethĩa no ngũmanthie tũkĩneenee. We ta mũndũ, ũneeni ũsu wawosie ata, personally we yu? Nĩ ta mũndũ, ndiosaa ũneeni, maũneeni sometimes ndimosaa seriously. Nũndũ for one, ũsu tasya no ta legend wa Ũkamba. Yeah. Nũndũ watala vala wambĩĩe kwina, nayo sukulu, yeah, ayina. Mbathi syake, nĩnĩsĩ mbathi syake na nainaa ona nĩ kĩlasinĩ. Ngoko ũwe mwalimũ mbathi syake. So, naĩ shabiki wake kuma tene. So, ũneeni wake ndinena thĩna naw'o mũno nũndũ, for one, nĩ mũndũ mũsomu, na we kũlingana nawe, anaumisye statement yake kũlingana na akili yake. La, no naumisye ũneeni wake ũnaĩ mũseo, ũnaĩ mũthũku. Although ve, tasye for example, nũndũ ve vandũ waisye kĩnengo kya mbunduki nĩ raw talent, na 90% itethasya. Nake yu ũndũ ndonya kwasya, ũneeni wake 90% ĩyaĩ nzeo, 10% ĩyo yaĩ nzeo. Na nye ndinaneena naĩ, nakitwa wete ta mũndũ. Ino feelings syakwa mũnene ndũkambose naĩ. Yu ũneeni wa mũndũ ĩ legend, nĩwaisye ya mbunduki nĩ raw talent, na 90% itethasya. Ũya mbai, ndi expect awete 90%, na expect awete o ka percentage ke ĩũlũ. Lakini nũndũ nĩwaminie ũweta kyu, mbai thĩna nakyu. Ĩtu yĩ Ngai. So, kuma vu ũkĩta ũvoya Ngai aũtetheesye. We mbai, mboya ĩla mboyete, ngona Ngai aendeea na ũmbũkĩlya. Nũndũ kuma vu, keka ndaweta kĩndũ kyu, in fact, ona ĩsyĩtwa ya mbunduki ĩthĩa navikie vu navikie. Very true. So, kũweta kyu kwake, kwakwa naĩ ushindi. Thank you, my friend, nũndũ wa ũmbũkĩlya. Ũnambikie mũno, tata. Na asante. Exactly. Yu, isu nĩyo ĩkũlyo ĩla yu nĩũkĩte ngũkũlya, mũndũ mbunduki. Most of the times, ithyĩ ta asyai, ĩla mwana witũ wa perform, ona performĩte nesa. We ta mũsyai wĩsĩ wĩthaa na chance ya no ũmũtavye ũkamwĩa, ukweli, Max ena mo. Lakini, nũndũ nũkwenda eke nesanga mbee. Pull up your socks. Ndisĩ kana nũkwata statement ĩsu. Nũndũ nũkwenda ekange nesanga mbee. Ũkũmwĩa, mwa nũvalũkile. Aiye ndwĩsaie mwana ũũ. Mwana expect ũmwe, ũmũnenge, wamba ũmũmotivate. Exactly. Ũmwe, of course, mwana wakwa, nũtatie vala ũtonya. Lakini next round, next round, aim higher. Aim higher. Nĩ kenda nake eke bidii, aimĩte vala ũnataviwe. Lakini wamina ũmũ discourage. Kethaa amina nake. Kethaa amina nake. Lakini for me, nĩthaa na courage ĩngĩ noma sana. Nĩthaa nĩ tofauti. So, ndizo discourage. Kwanza after statement ĩsu nonie walika stage nye na ivo actually. Na ivu kyathĩnĩ. Nonie walika stage na watũsũngĩthya kwanza etha tũutĩte mũno sana. Kwanza nĩw'o feelings neew'e syokelanya ndiĩsĩ, ona feelings ndiĩsĩ kũla syaumie. Na walikile stage na feeling syaĩ noma sana. Na nasũngĩthya, onakwa nye mwene neew'a, yes, nĩmapenda. Ũtonya ũtavya kyaũ andũ ala manavangĩte ĩsindano ĩsu ya Syũkĩle? Nye, station ya Athiani FM, avangĩthya onthe ma kyathĩ kyu, tambĩa na Noma Noma, na ala angĩ onthe, akina Chebukati, kina Kasilim, kina, ndi mũtanji nyonthe mwingĩ. Na ingĩ. Nye, kĩla ndonya ũmwĩa nĩ shukurani, Ngai ethe nenyu. Nũndũ vala mũnambikisye nye mwene ta mũndũ, na mbandi ya Bunduki, mwa ona ndiesĩ, no Ngai weesĩ. Ndineesĩ na ndinafikiria kana sio mũno nĩsovika vu. Lakini nũndũ nĩ mũngwatie kwoko navika vu mbikie. Mwa Ngai namwathime, na imwĩka nesa. Na mwĩkaona ũthũku no ũmwe maishanĩ menyu. Most of the times, ĩla ngwĩka story na mũndũ, nĩnĩthukĩĩsyaa mũno ũneeni wake. Kuma ĩla twambĩĩe interview yaku, watata kwĩthukĩĩsya ũneeni waku, wĩ mũndũ ũmwe wĩkĩĩaa mũno. Nĩwendaa kanisa? Kanisa nĩendaa mũno, nĩendaa kanisa wa wĩtawa ACK. So, nĩ wa ACK Kalasa. So, nĩ mũthaithi. Na bado ndiaĩsa uma Mwambanĩ. Up to today, nĩ o Mwambanĩ. Na bado no nina kwaya. Wina ndanzi? Ndanzi, kwina ndanzi ti ũthũku. Nũndũ vatwĩkaa, Biblia yasya atĩ, kĩla kyonthe kyovewa vaa nthĩ, ona ĩtunĩ kĩthaa kyavetũkĩthiwe. So, kwina ndanzi, kwani wina ndanzi, wine ya kyaũ, wine ya Satani? Ai, ndwinĩa. Wĩthaa witanĩthya. Kĩnengo. Nĩ kĩnengo, so wĩthaa witanĩthya andũ. So, vaa ũthi kanisanĩ witanĩthya andũ, na vaa vangĩ, bado witanĩthya andũ. Ona neetwa kyathĩnĩ, nĩthi ngatanĩthya andũ bado. So, isu wonthe no witũ. Inengo syumaa ũlũ syĩ mange, syavika kũũ nthĩ, kĩla mũndũ anengawe kyake, na vai kĩnengo kĩthũku. So, vai kĩnengo kya Satani. Syonthe inenganĩtwe Ngai. Tisokile wĩ kwayanĩ ĩla wendee ũkũnĩthya, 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 ũkew'a yovethw'a, ũkovethya ũndũ wovethasya. Aiye, aiye, solikana. No nginya tĩke mĩvaka. Mĩvaka ĩsu tĩthaa tĩmĩkĩte mũno. Tĩminũkĩlya, ũtonya kũtavya shambiki syaku ila syĩthĩte si support mũno kĩla wĩkaa. Shambiki ila syĩthĩte syapia ndanthinĩ syaku nũndũ mũndũ kũka kyathĩnĩ kya mũndũ na akekala nzĩ ew'e mũyo ĩla mwini wake ũendee o perform. Wĩthwaa nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthaa kĩ kĩtekw'o mũno, lakini wona wakwatwa andũ maku 50 kana 100 matonya kũka makekala nthĩ, ũka perform masaa maku atatũ, ũtonya matavya kyaũ? Yu mashambiki makwa ala ma Mbunduki, na ala mwĩthaa mũngwete kw'oko kuma mwambĩĩo nene volume 1. Ona ala mangwete kw'oko before nini mambĩa, "Aiye, we nĩtĩw'a mbathi isu watungaa atĩ sukulu ĩ, no wina mbathi isu." Kĩla ndonya ũmwĩa nĩ shukurani nũndũ wa kũngwata kw'oko navika vu navika. Ala mũnangũnĩie kura paa nthĩnĩ wa Facebook na kwa simũ, mwa mwĩiwe mwĩ atũngĩku mũvea. Nũndũ ndiso mwĩvĩkya, eka Ngai akamwĩvĩ, na wĩa ũsu mwenyu mũnakũnie. Mbandi ya Mbunduki oyu yu ĩna athũkũmi meana ata? Mbandi ya Mbunduki so far ĩna athũkũmi around 12. Wow. 12. Iye. Nũndũ ve stage wa mbee, ve ũngĩ ũkwanasya vu katĩ before nũkolika. Ũkethĩa andũ ta elĩ nĩmakwananga nĩ kenda nũkolika. Na ĩndĩ ve stage ũla wakwa. Wow. Isu nĩ na about andũ 12. Wow. Neena na andũ matũsyaĩĩsye va mena ilavu kana mena syathĩ matonya kwĩthĩa mayenda mbandi ya Mbunduki yũke ũmatanĩthye. Ene ilavu, ene syathĩ, ala mũkwĩw'a mũtonya, ithyĩ ta Mbunduki, twĩ na ũtonyi wa kwĩka nesa. Nũndũ nĩtwĩkaa nesa vala taathi. Kũlĩlĩi, sisya kũu mĩtandaonĩ, yu kana ina ũla ũvumi mũkwatie kwĩw'a. Enda we mwene wĩyonee, wĩsyaĩsye na wĩthukĩĩsye na kũtũ kwaku. Mbunduki wewe ya kũathima. Ũmbĩte kyathĩnĩ, mbĩte kĩlavu kwaku, tĩsũnge mpaka kwakya, nakwa ndikovalũkya. Sisya kũla kw'onthe naavĩtĩa, nũndũ ndivalũkasya, kuma vu oyu kũendeea, bado ndikavalũkya. Either kĩlavu, either kyathĩ, syonthe, kũu ngwatei kw'oko na mwĩmbĩtĩa wĩa. Mbunduki, ve story ĩthĩte ĩsembete mũtandaonĩ o ya mwini wauma vaa ĩlembetanĩ Ũkamba, aũtw'ĩkĩka nũnaendie kĩlavu kauta, a perform, na aema kũĩvwa. We ta mwanamuziki, we ta mwini wa benga, kĩndũ kyu ũtonya ũkĩneenea ata, na ũtonya kũtavya ata andũ ala meũsa aini makamatwaa, makathi makamamanthĩa mbesa, na kĩla me agreed makaema ũtimiza? Yu nyie ta Mbunduki, ndiendaa ũneena kĩndũ ndena ũkweli wakyo nesa. Although nĩkĩnaneeniwe no mũsanii mũnene Ũkambanĩ. Yo ketha nĩw'o, ve ilavu itaivaa. Aki mwĩthaa mwĩkosa. Mwĩthaa mwĩkosa tena sana. Ũkatata kwĩsilya, na ũkatata kũimagine vala mwini umaa, ayĩsa ũtw'ĩka kana nĩwake ĩsyĩtwa, na aumĩle. Ethĩa esĩlĩte tũlĩso twingĩ mũno. So ketha ve ilavu syĩkaa ũu, tafadhali, kuma ũmũnthĩ kũendeea, mũikatate kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mũikathulumu ini, nenyu aini, mũikatate ũthulumu ene ilavu. So, eka yĩthĩe 50-50. Mwini ndũkathulumu mwene kĩlavu. Mwene kĩlavu ndũkathulumu mwini. Although nye, ndiasya nĩ na ũkweli, ndi na ũkweli wa ndeto isu. We ndwaĩtwa kĩlavu no kaema ĩvwa? Ndiaĩtwa kĩlavu ngaema ĩvwa. Kĩla twĩkaa, kĩla teew'ana, nona nathi nganengwa. So, ndinamba ũvikĩĩa vu. Okay. Na ndiũvoya nĩvikĩe vu. So nĩvoya Ngai maũndũ maendee me smooth o ũu maendee. Apart from wathi, nũkũnaa biashara ingĩ? Apart from wathi, wathi in fact nalikile wathi ta part time nũndũ nĩthaa nĩ mwana biashara. Oh, wow. Nĩ mwana biashara yakwa. Nĩ club kyakwa kĩthĩwa Tafom. Kĩtawa Club TikTok. Na nĩ biashara ingĩ vu kadhaa syovu. Wow. Candidate itanje. Aya. Leave alone biashara, nĩthaa nĩ operator wa grader, ite malelu. Na leave alone operator, bado nĩthaa nĩ contract. Ai, we mwathime. Contractor. We mwathime. Nĩ no sasabu, no nose contract. So ũketha wĩna wĩa waku, ũkwenda tiva nĩ wĩ onthe, nĩngũthũkũmĩe ũnĩve. Yo, no nenge. Leave alone chu, bado nĩthaa nĩ mũkulima. Nĩ mũĩmi nĩmaa. So, kwakwa, vatũmĩkaa lĩu umĩte mũũndanĩ. Yeah. So, wakwa yumaa nza. Kumbe Mbunduki ndũtengemeaa mbesa sya wathi. Bado, ona mbesa sya wathi bado ndinesa kwambĩa kũia nesa. Ona ndinesa kwambĩa kũia. So, nini kũtarajia none matunda ma wathi, lakini ndiko maũndũ ala makũngũnaa out of music. Nenga mashabiki maitũ your social media handles. Mashabiki ma Mbunduki, kana mashabiki onthe, nũndũ mashabiki ila sya mbandi lĩngĩ, no syo sya Mbunduki. Semba iva mũtandaonĩ wa YouTube, mũsearch Victor Mbunduki, ũsubscribe, ũshare, na ũlike. Ũthi kwa Facebook, Victor Mbunduki, mwana ngina. Ũfollow. Page-inĩ, ekana na account, account nĩ ũsũie. Na isu matukũ aa ndiku accept nũndũ nĩ ũsũie. Ũkaiva kwa page. Mũfollow. Nakwa nĩngũfollow back. Wow. Mũthi kwa TikTok, Victor Mbunduki. Mũnĩfollow. Mũthi kwa Twitter, nĩ ovo. Twitter ĩtawa X oyu. Ĩtawa, Nĩ X. Nĩ X. Mwĩmbĩthĩ ovu. Mũthi kwa Instagram bado nĩ ovo. Wow. So, kĩla vandũ mũnĩfollow. Twetele wathi ĩndĩ? Kyumwanĩ kĩĩ, nĩna wathi ngwendolecha. Kyumwanĩ kĩĩ, mark my words, this week, kĩte kĩthelu. Wathi, ti raw talent. Waza nwenda Ndrez Nation. Wathi, ti raw talent. Wetele kyumwanĩ. Yeah. We, mwew'a wikinĩ, twetele kĩndũ kĩima, ti raw talent. Iko kĩla waile kwĩka, waile ũsemba mitandaonĩ yake yonthe ya mũndũ ĩ Mbunduki, make sure nĩ wamũatĩĩa. Na ũyatĩĩa mitandao itũ, ithyĩ ma The Kims, nũndũ twĩkaa no kũkwete stories ta ino na ingĩ mbingĩ. Yu nĩenda tambĩka kĩndũ kĩmwe. Twamba ũsemba YouTube channel yake o yuyu. Ti kwambĩa ĩkwetela ĩla ĩ kwekala ta kwekala ta kwekala, ĩkwĩthĩa yo tũthi ũsubscribe kana yo tũthi kwambĩa watch wĩa wa mũndũ. Yo yuyu mũndũ wĩ thayũ tũmũnenge malaa make ĩla wĩ thayũ. So twambe ũsemba YouTube ya mũndũ ĩ Mbunduki. Mbunduki. Victor O yuyu. Mbunduki. Victor Mbunduki. Twambe ũsubscribe. We wavika o vau, ũtine kakengele kau. O yu ĩkaikie kwĩtha katune yu kethaa ke kaiũ katonye. Wakatonya kekale white. So, I think ba mũndũ ĩ Mbunduki twatũnga mũvea mũno sana nũndũ weko squeeze schedule yaku ĩmbĩa mo ũmũnthĩ vaitonyeka, lakini Schedule yakwa yĩ tight. Ve vandũ nĩsembete ka wĩanĩ fulani, lakini nethĩa yu tondũ nĩwĩmbĩte mũno na kĩthito. Na mũndũ wĩ kĩthito aendaa vaasa. Yeah. Nethĩa kang'ũnenge o time isu, tũkete kũne story one two, nĩkenda naku wĩthĩe nĩweka nesa ngalĩko ĩsu. Wow. Message yaku kwa family yaku nũndũ nĩsĩ makwete kw'oko mũno sana. Family yakwa, my wife etawa Maureen. Na asante nũndũ wa ngwata kw'oko, endee yu, na Ngai akakwathima. In fact, ve mũsemo wasya, in any successful man, kana behind any successful man, there must be a woman. Wife wakwa na asante nũndũ waendee na ngwata kw'oko. Keka ndũngwete kw'oko, by the way, nditha mbikĩte vu, so ĩtha wĩw'a wĩ mwathime. Na Ngai ethe naku. Awĩsĩ veti isu nitataa nũndũ, imagine, wĩkũna ndanzi mpaka saa 10 sya ũtukũ na ũsyoka nyũmba ũthi ũmwĩthĩa akwetelete aũvyũvisye lĩu ye ũkome. By the way, in fact, tinena ũla ũkweli. Wĩ kĩveti kya mwini, nĩwĩthaa ũvĩtĩte hard time. Nũndũ watala ũtiawa saa ila wendo waĩle wĩlika nĩwe ũtiawa wĩ weka. Na saa ila tĩkwamũka tĩthi wĩanĩ, nĩwe wendo ũkwenda kwetwa nyũmba. Mũmĩĩasya mũno. Mwa endeei kũmĩĩsya ũu. Tũmĩanĩsye na Ngai akeka nesa. Na bado Ngai nĩwĩkaa nesa. Yeah. So, ĩthei na ũmĩĩsyo. Tũvikĩtye vu, asyaĩĩsya ma The Kims Online TV. I think makũlyo ala onthe mwĩ namo nĩnamũkũlilye. So, kĩla waĩle kwĩka, make sure nĩwatia mĩtandao itũ yonthe. That is Facebook, make sure nĩwatũfollow, The Kims Online TV. TikTok, make sure still nĩwatũfollow. Na vaa YouTube still ndũkolwe nũ subscribe nũndũ ithyĩ twĩkaa no kũkwete stories ta ino na ingĩ mbingĩ. We always keep you updated in time and moment. Let's meet in the next video. Bye bye.